Riba bo cara, esaki sigur ta haci tur diferencia. Tur e diferencia, sigur. It's all about the mindset and the como to bring your mes forward through the day. Por ta bay tin challenges, pero hey, nos ta capable of handling ready everything. For it. Yes. Y si bo no ta ready, fake it till you make it. Fake it till you make it. No, pero Robert también con good news pa nos. Yes, Conta nos yes. kiko Cas di Cultura tin. Mi a bin pa conta un tiki mas di e produccion cu nos ta bay tin na Cas di Cultura dia 29 di october. Cas di Cultura ta presenta Fright Night on Awesome! stage. Sí, it's going to be amazing. Sí, so van sowieso semper ta leuk pa wak tur e um, eventonan nobo ku sea Cas di Cultura ta trece back of ta bin kuné Ta awor bin aki. kuné, sí. Sa ta un produccion di Cas di Cultura mes. Nice, Anto, nice. bosa, nos ta contando cu un anochi diverso pasobra yen tur hende ta puntra nos, hey, kiko Fright Night ta? E ta un E ta un spookhuis, Sí, kiko correcto. precies e ta bai ta? Wel, pa poner el den poco palabra, e ta bai ta un multi-diverse show. Dus nos por bai conta cu bailenan. Nos ta bai tin nos house band, Bamboo, featuring Estelle, tocando diferente dia Halloween hits, nan manera Thrillers, Ghostbusters. Nos ta bai tin Adriana Kozlov di Kozlov Dance Academy dunando un show di ballet, dus un spooky show. Tambe Kiletto's Queens, tambe cu un tremendo performance by guia di Pirangeli Wever. Creative Arts Aruba cu un play di Are Ghosts Real? Amazing. Dus e ta bay ta hopi great. Y nos ta bay tin nos witches cu un special number na final tambe, dunando un tremendo show. Dus meisje, e ta bay ta algo increíble. Un anochi spooky, magical, filled with adventure. Dus mi ta invita pueblo di Aruba un y tur bini y witness kico Cas di Cultura ta trece riba stage aki na Aruba. Pasobra e ta bay ta algo unico. E ta bay ta dia 29 di october, kaartjenan ta disponibel caba pa solamente 25 florin. Nice. Portanan ta habri 7 or, okay. E show mes ta cuminsa 8 or. Pero tambe tin un party di 6 or pa 7 or. Nos ta bay tin na Cas di Cultura e oportunidad pa muchanan bini y trick or treat y ricibi de mangel. Nos ta bay tin diferente personahenan den costume pa e muchanan por pasa cu nan macuto of nan bucket y yena cu poco mangel y snacks. Dus e ta bay ta algo hopi great. 6 pa 7 e ta e free trick or treat na Cas di Cultura. Despues 7 or en adelante ta e show pa 12 plus. Dus famia completo por bini y disfruta di un tremendo show. Dus 7 or pa 8 or bo por. Nos ta bai tin nos lobby completamente decorá. Dus bo por enjoy un cocktail, un pastechi, promé saca cu e show. potret. Saca potret. Nos ta bai tin e muchanan di Edu Campus tambe ta preparando un tremendo photo op tambe. Dus pa bo por bin Cool. saca potret. Dus e ta bai ta algo único. Hopi Un anochi cu nice. mi mes ta looking forward to pasobra e ta asina great paso wa hopi hende ta bisa nos cu hey pero Halloween no ta di Aruba. Correcto. No, mi ta comprende. Nos ta aware di esey, pero Cas di Cultura ta Celebra diversidad, Cas di Cultura ta celebra tur soort di arte y disciplinanan entre baile, musica, canto, obra di teatro. Dus pakico nos no ta coy e tema y hinca un show, un produccion den otro cu ta celebra e disciplinanan aki. Dus esey it's what it's about. Dus no kere it's all about Halloween, witchcraft and everything. No, it's more about the celebration of arts and diversity and con nos ta hinca un show di artenan, di disciplina, baile, musica, canto, Teatro tur den un produccion riba e stage na Cas di Cultura. Nice! Wah, sigur algo bo disfruta di dje. Pa esnan ku ta interesá, na unda nan por pasa pa asina ki haña nan karchi? Ok, si, karchi ta disponibel pa 25 florin na e box office di Cas di Cultura mes. Plaza Bookshop tambe tin karchi disponibel. I mi tin di bisa tambe ku nos tin e studiantenan di API, di Bewegingsonderwijs, BO groep, tambe ta huntu ku nos den e aktividat aki, pasobra e ta un un aktividat, ban bisa un fundraiser activity pa nan tambe, ku semper tur aña ta hasi nan educational trip. Bista Puerto Rico of New York pa nan ta hasi nan trip di sport. Dus nan, nos a partner up ku nan, nan tambe lo ta bendiendo karchi i nan lo ta ei presente e anochi ei. Sí, nos ta kere den kolaborashon pa, bo sa, un ta yuda otro. Dus it's going to be a lovely evening pa tur hende. Dus einan nan ta kaminda tur bo por haña bo karchi. Òf na Kas di Kultura mes, Plaza Bookshop òf seka e studiantenan di BU Groep bo por haña bo karchi pa solamente 25 florin. Nice, nice. Y sigur nan por keda up to date cu tur e info a traves di boso Facebook tambe? A traves di nos Facebook, Cas di Cultura, of bo por bishita nos website tambe cu ta www.casdicultura.aw. Bo ta haña tur nos events eynana. Bo por subscribe bo email tambe pa riba nos mailing list cu tur luna. Nos ta saca na comienzo di luna, nos ta saca tur actividad cu tin pa e luna ena, nos ta mandele straight na bo email. Anto ora bo sa, hey, bo Teatro Nacional tin diferente programacion pa bo bin disfruta di dje. Super, asina bo ta keda up to date. Correcto. No, great. Mi ke grandisi bo ku bo a bin kinan pa asina ki konta nos un tiki mas tokante di e Fright Nights ku boso lo tin dia 29. Dia I mi ta 29. duna bo oportunidat pa asina ke invita tur hende pa pasa nan. Ok, e, e invitacion ta bai pa pueblo en general di Aruba, Dia 29 di october awor aki, 6 or pa 7 or den Cas di Cultura nos ta bay tin trick or, free trick or treat for the kids y despues 7 or en adelante ta e, e, prepa, e show mes pa um, locual ta Fright Night. Busca bo ticket pa solamente 25 florin, anto e ora bo ta disfruta di un show multidisciplinario cu e tema di Halloween. Super fun. Pasa Cas di Cultura durante siman, nos café, Café de Foyer ta habri awor aki. Nice. Nos tin un full blown café cu bo por dal bo coffee, bo sandwich healthy. Anto e ta habri di 9 pa 3. Ok, Pero great. nos ta habri pa hende por bin cumpra carchi anytime. Dus e invitacion ta pa tur hende 29 di october, Fright Night na Cas di Cultura. Awesome. Thank you so much. Danki.